proposé par Hype FM. Le Rarapar millénaire célèbre cette semaine le 25e anniversaire de son indépendance proclamée le 2 septembre 91. C'était une période de réveil national pour les Arméniens après des décennies d'oppression sous le régime soviétique, durant lesquelles les Arméniens du Rarapar ont multiplié les demandes de rattachement à la République soviétique d'Arménie, sans jamais obtenir gain de cause auprès du pouvoir central moscovite. Le moment était donc venu pour se rendre justice, connaissant par ailleurs le sort des Arméniens du Nakhichevan, région du sud de l'Arménie, elle aussi octroyée à l'Azerbaïdjan par Staline en 1923, où il ne reste aujourd'hui aucun Arménien. Même les Khachkars y sont massacrés. Ce quart sur table de la rentrée est consacré à l'indépendance de l'Artsakh, de la République du Haut-Rarapar, dont nous accueillons l'ambassadeur en France, officiellement son représentant, M. Hovhannes Kevorkian. Bonjour. Bonjour, Vartan Ravi de Kevorkian. commencer la saison avec vous et avec le Rarapar. Nous serons tout à l'heure en ligne avec le Rarapar directement, car nous aurons l'intervention de plusieurs responsables alors dans la sphère militaire, politique, les droits de l'homme et l'économie. Nous savons, Hovhannes Kevorkian, que le 2 septembre a été possible grâce à la résistance contre l'agression azérie, au début avec les fusils de chasse, puis avec les groupes d'autodéfense, et puis petit à petit avec l'organisation d'une vraie armée au Rarapar, avec la participation des Arméniens de partout, certes de l'Arménie, mais aussi du Djavar, d'Abkhazie, de Russie, du Liban, des États-Unis, de France. Tout le monde était là pour participer à ce combat de résistance à l'oppression azerbaïdjanaise. Alors, la première question, qu'est-ce qui a finalement été réalisé depuis le 2 septembre 91, selon vous, au Rarapar? Si on fait un saut en arrière, les années 90, 91, allez, on peut dire 94, le temps que la guerre s'arrête, et puis aujourd'hui, qu'est-ce qui a changé au Rarapar? Alors d'abord, un très grand merci de votre belle initiative de m'inviter aujourd'hui, le lendemain de l'indépendance, du jour indépendance de la République du Karabakh. Et tout de suite, si vous me permettez, je vais saisir l'occasion pour féliciter tous nos auditeurs, tous vos auditeurs, à l'occasion de cette journée importante, la journée 25e anniversaire de l'indépendance de la République du Karabakh. 25 ans de chemin parcouru. Vous avez rappelé les épreuves qui nous attendaient il y a 25 ans, même un peu avant, en 1988, quand le mouvement d'émancipation du peuple du Rarapar avait commencé d'une manière pacifique. Ce qui a été fait en 25 ans, pour dire d'une manière globale, c'est la construction de l'État du Rarapar. Il y a des institutions qui ont été créées. Des élections ont été organisées d'une manière régulière, des élections présidentielles. Nous avons le 3e président aujourd'hui, dont le mandat va s'achever l'an prochain. Il y a des élections législatives aussi régulières qui ont été organisées, des élections des municipalités, et d'une manière générale, quand les observateurs sont venus participer à ces élections, on constatait que ces élections s'approchaient beaucoup des normes, des principes, des standards de transparence, de démocratie. Ça, c'est une chose. Et qui dépassaient parfois de loin les processus électoraux, les votes qui se déroulaient dans les pays de la région. Oui, c'est ce qu'il constate. Deuxième élément qui fait partie un peu de ce processus de construction d'un État, c'est la mise en place des administrations. En fait, l'organisation de la société karabakhienne. Je vous donne un exemple, notamment par exemple l'armée. L'armée du Rarapar a été créée, formée, et aujourd'hui c'est cette armée qui tient bon
de cette petite république du Karabakh qui tient véritablement bon face à une armée azerbaïdjanaise réputée riche, réputée surarmée et nourrie par des pétrodollars. Il y a aussi des ministères, comme par exemple le ministère auquel j'appartiens, le ministère des Affaires étrangères, qui a été créé de toutes pièces et qui aujourd'hui fonctionne, mène une diplomatie, certes avec c'est une diplomatie d'un pays qui n'est pas reconnu sur le plan international, mais croyez-moi, cela n'enlève en rien le volume de travail qu'incombe à ce ministère qui a des représentations dans plusieurs pays aujourd'hui dans le monde et qui essaye d'une manière diplomatique défendre les intérêts de la République du Karabakh. Là, vous évoquez des aspects institutionnels. Qu'en est-il de l'évolution de la vie quotidienne, sociale, la joie de vivre, les ambitions de la jeunesse? Bien entendu, vous savez qu'en 1991, la République du Karabakh s'est proclamée. Nous avions l'espoir que cette reconnaissance, la reconnaissance internationale du Karabakh, viendrait plutôt relativement rapidement, compte tenu de la justesse de la cause que nous défendions. Cet espoir dure encore, et c'est toujours par ce projet sociétal que le Haut-Karabakh, y compris la jeunesse, aujourd'hui, construit sa vie quotidienne. Tout le monde est concerné par la reconnaissance future qui viendra un jour, nous espérons tous, et nous travaillons pour que cela vienne le plus tôt possible. Mais ce projet sociétal existe encore au Karabakh, toujours, qui nous donne de l'espoir, qui nous donne envie d'avancer. Évidemment, beaucoup de structures pendant ces 25 années ont été créées pour améliorer la vie quotidienne de notre jeunesse. Je peux parler des universités, je peux parler des écoles professionnelles, je peux parler des structures d'accueil, des salles de sport, etc., pour rendre un peu plus agréable la vie quotidienne de cette jeunesse, ne pas être déconnecté malgré cet isolement qu'il y a le Karabakh, que le Karabakh a, ne pas rendre déconnecté du monde extérieur cette jeunesse du Karabakh pleine de vie. Alors, parlons-en un petit peu parce que c'est très important et il y a beaucoup d'Arméniens qui partent, même des Français parfois, qui partent en Arménie et qui font un saut au Harappa pour quelques jours et émerveillés par la beauté d'abord naturelle de ce pays ou de cette région. On a du mal à dire pays ou région parce que on donne à la République du Harappa le statut de république, donc c'est forcément un pays, mais au fond de notre cœur, on sait que le Harappa et l'Arménie ne font qu'un et parfois cette terminologie, on a du mal à bien la saisir. En tout cas, on voit des évolutions au Harappa. On a parlé de la jeunesse, mais faut-il parler peut-être de plus concrètement, par exemple, l'art, le théâtre, le cinéma, les sports, les choses de la vie quotidienne qui donnent de l'espoir, qui donnent aussi du savoir. Qu'est-ce qui a réellement changé? Les écoles, on voyait des images. C'était terrible, il y a 20 ans, il y a même 10 ans. Aujourd'hui, il y a plein d'écoles qui vont très bien, c'est très propre, c'est très joli, c'est presque comme à Yerevan et à Paris, mais pas partout au Harappa. C'est vrai. Il y a une diversité, il y a une inégalité pas de traitement forcément, mais en tout cas de situation entre Stepanakert, les grandes villes et certains villages. C'est vrai, vous avez raison. L'explication de cette inégalité, qui, vous avez raison de souligner, n'est pas une politique que le gouvernement mène par rapport à telle ou telle région ou à la capitale par rapport aux régions, mais tout simplement cela peut s'expliquer par le fait que une grande partie de ces écoles, la reconstruction ou la construction est financée par des mécènes.
différents. Ça peut être des Arméniens de Russie, ça peut être des Arméniens des États-Unis, ça peut être une association, une organisation de France ou du Liban qui finance. Bien entendu, le gouvernement du Karabakh fait le choix, propose une école qui a avec plusieurs critères, mais une des critères, c'est que la capacité de l'école à accueillir le plus grand nombre d'élèves pour que le plus grand nombre d'élèves puissent bénéficier de cette nouvelle construction, mais aussi la vétusté, le niveau de vétusté de l'école en question qui doit être rénovée. Aujourd'hui, à Stepanakert, par exemple, vous avez des écoles, plusieurs écoles flambant neuves qui n'ont rien à envier à des écoles, comme vous avez dit, occidentales, au niveau de leur équipement, au niveau de du confort pour les élèves, mais le manque de moyens, hélas, de moyens financiers, ne permet pas encore au gouvernement du Karabakh de multiplier et de construire des écoles de ce type, comme par exemple l'école de Stepanakert qui a été très récemment construite, l'école numéro 1 de Stepanakert, des écoles identiques un peu partout au Karabakh et surtout dans les villages du Karabakh. Alors justement, le problème de l'isolement du Karabakh se pose. Le Karabakh est isolé non pas seulement parce qu'il n'est pas reconnu, essentiellement c'est la raison principale, mais sur le plan économique, sa monnaie c'est la monnaie arménienne. Quand on est à Karabakh, il faut avoir un passeport arménien pour pouvoir voyager. L'Arménie, bien entendu, aide le Karabakh même sur le plan économique. Quand on produit au Karabakh, on produit en tant qu'entreprise arménienne parce qu'il y a une entreprise enregistrée à Yerevan qui permet de faire exporter cette marchandise. Donc, l'isolement est en quelque sorte coupé par l'aide de l'Arménie, c'est évident. Mais comment faire pour que, par exemple, quand on est jeune, on veut arriver à créer une carrière et puis se dire, je reste au Karabakh et je crée une belle carrière. J'ai pas besoin d'aller à Yerevan et j'ai pas besoin d'aller à Los Angeles. Il y a deux éléments qu'il faut prendre en considération. Premièrement, il est difficile pour les jeunes, j'entends bien, surtout pour les jeunes extrêmement talentueux, par exemple des chanteurs, des danseurs, un grand biologiste ou un grand chimiste, de faire une grande carrière et de trouver professionnellement sa place dans un Karabakh qui démographiquement ne peut pas, en principe, parce qu'il y a 150 000 habitants, et forcément avec 150 000 habitants, vous ne pouvez pas, aucun pays ne peut exceller dans toutes les sciences et dans les arts. Et donc la tentative ou la tentation des artistes, des grands scientifiques peut être assez important pour pouvoir se produire devant un public, devant une assistance plus nombreuse, et donc la démarche de partir et de s'installer à Yerevan peut sembler aisée et compréhensible dans un premier temps. Mais dans un deuxième temps, et ça c'est le deuxième élément, il faut dire que le Karabakh est un pays nouveau. C'est-à-dire, si vous voulez, sur le plan des sciences, sur le plan des arts, il y a beaucoup à faire. Sur le plan de la reconstruction aussi, il y a beaucoup à faire. Et si les gens vraiment veulent rester et faire quelque chose pour leur pays, et c'est le cas au Karabakh, ils peuvent trouver, parce qu'il y a tellement de choses à faire dans ce pays, à développer ce pays, qui a un potentiel mais très très important. Certes, rien n'empêche qu'une fois installé, développer quelque chose, une affaire, une profession au Karabakh, l'entreprise en question ou le jeune, l'individu en question puisse élargir son champ d'influence ou d'intervention en dehors du Karabakh. Mais commencer par le Karabakh, je crois que ça peut être une très grande opportunité, dans la mesure où la concurrence, pour ainsi dire, n'est pas très rude comme peut l'être dans des pays extrêmement développés, comme par exemple la France ou les États-Unis. Alors nous parlerons d'économie et de défis tout à l'heure avec le vice-ministre des Finances.
Parlons, Ovanes Kevorkian, de cette guerre des 4 jours. Nous discuterons tout à l'heure avec un responsable militaire par téléphone. On sait que tout le monde a été surpris. Après coup, on peut dire on n'était pas vraiment très surpris parce qu'on s'attend depuis des années que l'Azerbaïdjan, qui ne cesse d'évoquer la possibilité d'attaquer le Karabakh, de récupérer ses territoires occupés, je mets des guillemets, un jour ça allait éclater. L'armée du Karabakh était a priori prête à cela, mais on a vu aussi des lacunes, on en parlera tout à l'heure. Finalement, quelles leçons avons-nous tirées de cette guerre, et surtout vous qui êtes en France, comment la classe politique, les médias ont réagi face à cette attaque? Parfois on entend les Arméniens et la guerre entre les Arméniens et les Azéris, alors que c'est une attaque de l'Azerbaïdjan. Donc comment est perçue cette guerre des 4 jours ici? Oui. Alors, si vous permettez une observation, l'Azerbaïdjan, le répète, l'a dit, comme vous l'avez justement remarqué, de vouloir récupérer ces territoires perdus, qu'ils appellent occupés, en effet. Mais dans leur esprit, territoires occupés, ce sont tous les territoires où il y a des Arméniens. En l'occurrence des Arméniens du Karabakh. C'est-à-dire, ce ne sont pas les territoires que nous, dans notre imaginaire, dans notre esprit, peuvent être les territoires qu'on appelle libérés, c'est-à-dire Ardam ou Fizouli, mais dans l'esprit du pouvoir azerbaïdjanais, territoire occupé, ça veut dire Stepanakert, ça veut dire Chouchi, ça veut dire Askeran. Donc, quand l'Azerbaïdjan dit vouloir récupérer le territoire, les territoires perdus, les territoires occupés, il veut récupérer l'ensemble du Karabakh avec tous les territoires, et forcément on peut aisément imaginer ce qui se passerait si l'Azerbaïdjan allait récupérer ces territoires. Il n'y aurait pas un seul Arménien sur ces territoires. Donc là, il ne s'agit pas de simples territoires à récupérer ou ne pas récupérer, il s'agit de défendre la vie et la sécurité de ceux qui vivent aujourd'hui à Stepanakert, à Chouchi, à Martakert, et à Fizouli, à Ardam, à Kelbadjar aussi. C'est ceux-là, ce sont ces hommes, ces femmes qui sont défendus par notre armée. Ça, c'est une première observation qui me semble importante, pour ne pas tomber juste dans l'idée où l'Azerbaïdjan veut juste récupérer un bout de territoire et ça serait fini. Non, il s'agit de notre sécurité entière, de nos parents, de nos frères, de nos sœurs, et c'est ça que nous défendons. C'est la raison pour laquelle j'évoquais l'exemple du Nakhichevan dans mon introduction, parce que aujourd'hui, dans cette région où on trouvait presque 50% d'Arméniens au début du siècle précédent, aujourd'hui, il n'y a aucun Arménien. Un exemple flagrant. La guerre ou cette opération offensive d'envergure que l'Azerbaïdjan a lancée au mois d'avril a démontré évidemment plusieurs réalités. Si on devait commencer par des réalités, on va dire que nous pouvons juger positives, c'est que nos soldats sont prêts à défendre au prix de leur vie, se sacrifier pour défendre leur famille, pour défendre les frontières de leur patrie. Une mobilisation en très court temps est possible parce qu'on l'a remarqué partout dans le monde, entre Arméniens d'Arménie, Arméniens de la diaspora, Arméniens du Karabakh, pour se mobiliser pour défendre cet Artsakh qui nous est précieux à nous tous. En même temps, quand on parle des manquements, des défauts que nous avons constatés, c'est que ce n'est plus un secret, c'est qu'il y a des manquements. Et au niveau des armes et des armements dont ont besoin nos soldats, nos forces militaires, mais aussi, on en a parlé, il faut améliorer aussi le niveau d'espionnage et de contre-espionnage pour pouvoir contrecarrer, pour pouvoir être en mesure de connaître d'avance
et de connaître mieux les agissements précis, pas d'une manière générale, la date, l'heure de notre adversaire. Troisième point que je voudrais noter, et pour poursuivre un peu ce que vous disiez, c'est le travail de communication, c'est-à-dire d'une manière générale, il y a un désintérêt des médias pour le Haut-Karabakh en temps de paix. Quand la guerre est là, bien entendu, naturellement, ça fait partie de l'actualité, les médias commencent à en parler. Mais les médias, ne connaissant pas vraiment le sujet, et craignant surtout de commettre des erreurs, essayent de décrire la situation d'une manière extrêmement neutre pour ne pas avoir de problème. Ça, c'est un problème. C'est aussi pour cela qu'il me semble qu'il est extrêmement important en temps de paix travailler sur ce sujet et expliquer, non seulement expliquer, mais organiser d'une manière extrêmement régulière des voyages pour des journalistes, parce que, hélas, les journalistes, pour des raisons X, Y et Z, peut-être financières, peut-être autre chose, ne vont pas jusqu'au Karabakh ou ne vont pas régulièrement jusqu'au Karabakh en temps de paix. Et c'est à nous de faire ce travail, d'organiser, parce que des journalistes informés, on a vu pendant cette période tendue, ceux qui étaient allés déjà au Karabakh ont pris leur plume et ont écrit avec des mots beaucoup plus précis, on décrit la situation et sont précipités une fois de plus à aller au Karabakh. Et il ne fallait plus, en cette période tendue, aller expliquer à chacun la situation, parce que quand la situation est tendue, il n'y a pas de temps d'expliquer toute la complexité de la situation sur le terrain. Nous sommes en ligne avec un des responsables du ministère de la Défense, donc de l'armée du Karabakh, Norel Megerchian. Baron Megerchian, parev. Շնորհակալ ենք, որ մեզ ետեք, կուզենք առաջերտին շնորհավորել ձեզ մեզ բոլորս այս դոնի առիթով, նկատի ունենալով, որ մենք ունեցանք բավական բարդ իրավիճակ այս վերջին ապրիլյան ամսվա ընթացքին, նախքան այդ երկու բառով բանակի թերակատարությունը անկախության կերտման, բայց հատկապես հաստատման մեջ, ինչպես կտեսնեք եւ ինչ պետք է բանակը, որպեսզի ի վերջո բանակն է, որ պիտի պահի այն ինչ ունինք։ Շնորհակալություն 1991 թվականի սեպտեմբերի 2-ին, երբ հռչակվեց Արցախի հանրապետությունը, հենց այդ օրվանից մեր զինված կազմավորումները, իսկ այնուհետև պաշտպանության բանակը Արցախի հանրապետության պաշտպան կանգնեցին եւ պատվով կատարում են իրենց խնդիրը մեր անկախության արժեքը պաշտպանելու գործում, ու հիմա էլ մեր զինվոր տղաները կանգնած են դիրքերում իրենց սպաների հետ միասին, որպեսզի պաշտպանեն այն արժեքները, որոնք ստեղծվել են Արցախի գոյության ողջ ընթացքում։ L'armée donc est la garante de l'indépendance et les jeunes soldats sont eux les défenseurs de cette nouvelle république, de cette indépendance du Karabakh. Իսկ այս ապրիլյան քարորիա գործողությունները ինչպես պատահեց, այսօր միշտ հարցը գտրվի, որ ինչպես պատահեցավ, որ այսքան ուշքնությամբ Ադրբեջանը գրծավ շատ արագ իր գործողությունները կատարել եւ հայկական Ղարաբաղյան բանակը ինչպես հագաստեց այս ահարձակման։ Ադրբեջանը իր հույսը դրել էր բլիցկրիգի վրա, կայծակնային պատերազմի վրա, նպատակ ունենալով շատ շուտ ժամանակում առաջ շարժվել եւ մխրճվել Արցախ աշխարհի սիրտը եւ գրավել մեր տարածքները։ Սակայն դա նրան չհաջողվեց։ Ադրբեջանը օգտագործելով իր ձեռքի տակ ունեցած ողջ զինանոցը, օգտագործելով օդուժ, ծանր հրետանի, տանկային ստորաբաժանումներ, գերճշգրիտ զենքեր, նա հարձակվեց Ղարաբաղի պաշտպանության պետական սահմանի ողջ երկայնքով, սակայն նրան չհաջողվեց կատարելու իր առջև դրված խնդիրը, քանի որ մենք կանգնեցինք մինչև վերջ մեր զբաղեցրած դիրքերում եւ խորտակեցինք Ադրբեջանի այդ բլիցկրիգի ծրագիրը։
Donc l'Azerbaïdjan a essayé, prenant exemple de la méthode hitlérienne, de faire des frappes très rapides, très fortes et rapides, avec un armement complet, air, sol, des armes de précision, et en plus sur toute la longueur de la frontière qui sépare le Karabakh de l'Azerbaïdjan. Mais notre résistance a pu détruire cette frappe, et donc l'Azerbaïdjan n'a pas pu gagner ce qu'elle espérait avec cette guerre des 4 jours. Իսկ եթե խոսենք վաղվան մասին, որտեղ բոլորիս մտքերում մեջ են այդ թեմաները, որոնք մամուլի մեջ եւ ընդհանրապես տարածվեցան, թե մենք այնքան էլ պատրաստ չէինք, մեր դղակը լավ զինված չէին, կամ զենքը իրենց չհասավ. Ինչ կարելի է ասել այդ վիճակի մասին, թե հոգեբանական, թե իսկապես տեխնիկ վիճակի մասին։ Դրանք բոլորը իրականությանը չի համապատասխանում։ Մեր զինվորներն ու սպաները արդեն 22 տարի շարունակ կանգնած են առաջապահ դիրքերում մեր պետական սահմանի վրա եւ պատվով են կատարում իրենց առջեւ դրված բոլոր խնդիրները։ Մենք ունենք ամեն ինչ եւ հիմա եւս ավելի տեխնիկապես վերազինվում ենք, դիտարկման համակարգեր են ծավալվում։ Դերք ենք բերում նոր զինատեսակներ, որոնք ավելի են ամրապնդելու մեր պաշտպանունակությունը։ Իսկ այն ինչ որ շրջանառության մեջ է գտնվում զանգվածային լրատվամիջոցների մոտ որոշ, դա իրականությանը չի համապատասխանում եւ դրա վառ ապացույցը ես նորից եմ կրկնում սահմանի ամբողջ երկարությամբ Ադրբեջանի զինված ուժերի ողջ անձնակազմի այդ հարձակումները մենք կարողացանք հետ մղել։ Մեզանից տասնյակ անգամ գերազանցող հակառակորդին մենք կանգնեցրինք, նա չկարողացավ իր առջև դրված խնդիրների գետ 5% կատարել։ Այս դրա մեջ է մեր կատարած խնդիրը, որ մենք գտնում ենք, որ կատարել ենք։ Alors, il est pas tout à fait vrai que nous avons des grands manques au niveau de l'armée, au niveau d'armement, au niveau de ce qui a été dit dans la presse, dans les médias. La preuve en est notre capacité de défense face à une force qui est plusieurs fois plus importante que la nôtre, qui n'a pas réussi, ou peut-être a réussi à peine à 5% de pouvoir réaliser son projet durant ces 4 jours d'attaque au mois d'avril. Donc, ça n'est pas totalement vrai que nous avons ces grands problèmes qui ont été évoqués. Այսօր հանդերձ Բամգրչյան կա այսօր ավելի լավ պատրաստվելու անհրաժեշտություն, մենք կտեսնենք, որ սահմանի վրա պաշտպանողական գիծը ամրացված է ապրիլ ամսվնե մինչև այսօր, դա կնշանակի, որ ապրիլին առաջ այնքան ամրացված չէր, այսինքն կա նաև տասեր, որոնք կախված են այս հարձակման, ի վերջո 100 զոհ ունենալը քիչ բան չէ Ղարաբաղյան հայկական բանակի համար։ Ուրեմն յուրաքանչյուր պատերազմում եւ յուրաքանչյուր մարտական գործողությունների ժամանակ ցավոք սրտի լինում են զոհեր։ Դրանից ապահովագրված չէ աշխարհի անգամ առաջադեմ պետությունների ոչ մի գերազանց պատրաստություն անցած բանակ։ Դրա օրինակները շատ են։ Սակայն չի նշանակում, որ մենք ձեռնացավ նստած ենք եւ չենք կատարելագործում մեր առաջնագիծը։ Գիտությունը եւ տեխնիկան զարգանում է ոչ թե տարեստարի, այլ ամսեամիս, կարելի ասել նաև օրեցօր։ Դրա համար մենք ձգտում ենք, որ ամեն օր, ամեն ժամ, ամեն ամիս, շաբաթ ավելի զարգացնել մեր հնարավորությունները եւ համոզված եղեք, ուզում եմ մեր ռադիոլսողներին ես հավաստիացնել, որ Արցախ աշխարհի պաշտպանությունը հուսալի ձեռքերում է եւ Արցախ աշխարհի բանակը դա 120,000-անոց բանակն է։ Արցախցի յուրաքանչյուր մարդ ինքը զինվոր է։ Եվ ես գիտեմ, որ մեր եռամիասնությունը Արցախ, Թուրք եւ Հայաստան անխորտակելի է եւ մենք միասնական ուժերով հասնելու ենք մեր ամենից մեծ գերագույն նպատակներին։ Шнурагатюн, donc Monsieur Megertchian nous dit que les victimes malheureusement qui sont tombées durant cette guerre, toute guerre fait des victimes, c'était
en quelque sorte inévitable, c'est la règle du jeu, malheureusement, mais nous avons appris qu'il fallait développer notre armée. La ligne de front, elle se renforce. Nos capacités sont en développement également, pas seulement mois après mois, semaine après semaine, mais jour après jour, les technologies qui sont adaptées et mises en application dans cette armée. Donc tout est là au rendez-vous pour s'améliorer, et moi, en tant que responsable, je vous assure que le Rarapar est dans des bonnes mains, et c'est pas que l'armée qui défend le Rarapar, c'est toute la population de l'Artsakh qui la défend, mais également une des garantie de cette République, les garants aussi en dehors de l'armée et de la population, c'est cette solidarité tripartite de toute la nation arménienne, Rarapar, Arménie et diaspora. Վերջին հարցը բարոմագրչյան կապված գրվող դրոց, բանակային դրոց, հոգեկան վիճակի մասին, որովհետև դյուրին բան չէ տեսնել թշնամին, կրվիլ թշնամիի դեմ եւ ինչ հետքեր գծկի այդ դրոց մոտ։ Ուրեմն մեր սպաները եւ զինվորները նախքան իրենց մարտական խնդիրները անցնում են նաեւ հոգեբանական պատրաստություն, որը նախատեսված է մեր ուսումնական ծրագրերով։ Եվ այդ հոգեբանական պատրաստությունը մենք այն ձև ենք կազմակերպում, որ գտնվելով մարտական իրավիճակում նրանց համար ոչ մի նորություն չի լինում։ Եվ այդ է պատճառը, որ առաջնագծում կանգնած մեր զինվորն ու սպան կանգնեցին եւ չերկնչեցին հակառակորդի, ես նորից եմ կրկնում, տասնյակ անգամ գերազանցող ուժերի դեմ։ Կանգնեցին եւ մինչեւ վերջ պայքարեցին, չլքելով իրենց դիրքերը։ Եվ եթե հակառակորդին հաջողվեց որոշ հատվածներում չնչին առաջընթաց ունենալ, դա միայն կարողացավ այն բանից հետո, երբ հերոսաբար դիմադրություն ցույց տվող մեր տղաները մինչև արյան վերջին կաթիլը կանգնել էին այդ դիրքերում։ Եվ մենք այժմ եւս պատրաստ ենք եւ ավելի ենք հզորացնում մեր զինվորի մարտական ոգին, ավելի ենք բարձրացնում ու կհասնենք նրան, ինչին մենք ձգտում ենք։ Դա Արցախի միջազգային ճանաչումն է եւ դրան կհասնենք շատ շուտով, ամոնուած։ Шнуракалутюн, donc vu l'état les conséquences de cette guerre, comment elle s'est déroulée, les victimes, et puis le fait que les jeunes aient fait face à un ennemi à quelques mètres de lui, d'elle. Donc cette jeunesse, ces combattants, ces membres de l'armée, qu'ils soient lieutenants ou simples soldats, sont passés par des préparations psychologiques qui fait partie de leur programme d'éducation. C'est la raison pour laquelle ils ne se sont pas sentis surpris par cette attaque, parce qu'ils s'y étaient préparés. Et nous, malgré, et je le répète, la force incroyable de l'Azerbaïdjan par rapport à nous en termes de capacité d'armement et militaire, si nous avons pu et réussi à faire face à cette attaque, c'est parce que nos soldats sont merveilleusement bien préparés, et même s'il y a eu un petit territoire qui a été pris, donc une petite réussite du côté de l'Azerbaïdjan, mais nos soldats sont prêts à mourir, à verser leur sang pour la défense de la terre arménienne. Donc c'était l'intervention de Nora Elmegerchian, un des hauts responsables de l'armée de l'Artsakh. Hovhannes Kevorkian, tout est dit là, mais c'est vrai que c'est une émission à part que de parler de la situation, de la défense de l'armée du Rarapar, sachant malgré tout que, et ça a été dit, que l'Azerbaïdjan, même pendant les 4 jours de guerre, des avions, nous ont dit quelques médias, ont été à Tel Aviv pour acheminer de l'armement, ou de l'armement arrivé de Russie pendant les mois qui précédaient la guerre. Et l'Artsakh n'est pas à ce niveau d'armement. On voit même que l'Arménie va supplier la Russie pour pouvoir récupérer de l'armement à hauteur de 200 millions de dollars, qui est lui aussi cette somme, c'est un prêt de la Russie octroyé à l'Arménie. Donc c'est très compliqué côté arménien, et franchement, c'est quand même extraordinaire d'avoir pu faire cette résistance. Mais malgré tout, il y a des lacunes. Alors, bien entendu, vous savez, d'une manière générale,
tout à l'heure, vous disiez, on sait que l'Azerbaïdjan se prépare à la guerre, on en parle pendant toute l'année, ou durant des années, on sait que l'Azerbaïdjan s'arme ou se surarme, on en parle pendant des années, et puis on s'étonne un jour que l'Azerbaïdjan lance une offensive d'envergure. On dit être surpris. Et excusez-moi, mais cet étonnement, en quelque sorte, m'étonne, dans le sens où, à partir du moment où on sait que l'Azerbaïdjan s'arme et se surarme, que l'Azerbaïdjan dépense des milliards de dollars pour acheter des armes en Russie, en Israël, en Ukraine et ailleurs dans le monde, il faut savoir que pour l'Azerbaïdjan aujourd'hui, il y a un adversaire principal, ou un seul adversaire, c'est le Haut-Karabakh, et au-delà du Haut-Karabakh, c'est l'arménien. Le peuple arménien dans son ensemble. Alors, sur les frontières du Haut-Karabakh, donc ils luttent avec des armes, avec des kalachnikovs ou avec des obus. À Paris, à New York ou à Vienne, ils luttent pas avec une propagande contre ce qu'ils appellent le lobby arménien, oui, qu'ils voient partout ce lobby arménien, comme ils disent, surpuissant. Bref, l'Azerbaïdjan a cet ennemi dans son esprit qui est l'arménien, et c'est dans le Haut-Karabakh fait partie, et l'Azerbaïdjan veut à tout prix anéantir, en tout cas, le Haut-Karabakh ou le Haut-Karabakh arménien. Ceci étant dit, pourquoi je dis cela? Pour ne pas s'étonner autant que l'Azerbaïdjan, en s'armant, utilise ses armes contre nous. La solution à cela, c'est que nous aussi, nous essayons de garder l'équilibre. Maintenant, on peut donner plusieurs arguments, plusieurs éléments pour expliquer que le manque de moyens, c'est-à-dire, on sait tous, l'Arménie n'a pas de pétrole, le Haut-Karabakh n'a pas de pétrole, et c'est un effort extrêmement lourd. Aujourd'hui, nous disons, devant nous, ça se passe. On dit l'Azerbaïdjan dépense des millions, voire des dizaines de millions de propagande, de finances pour la propagande, et nous, la partie arménienne, on va dire, que ce soit la diaspora, etc., ne peut pas dépenser autant parce qu'il y a la même chose, il y a un manque de finances. La même chose, c'est dans les armements. Donc le manque de moyens fait que aujourd'hui, on ne peut pas se permettre d'être dans cette course égal à égal avec l'Azerbaïdjan, le manque de moyens financiers. Quelle est la solution? La solution, c'est la stratégie. La stratégie, comment nous défendre, de quelle manière organiser notre défense, pour que cela ne demande pas autant de ressources financières que l'Azerbaïdjan dépense, et aussi comment construire nos alliances pour que ces alliances militaires puissent faire en sorte que l'Azerbaïdjan ne soit pas aussi aisément, aussi libre dans son esprit pour attaquer quand il veut, où il veut, le Haut-Karabakh, et anéantir. C'est dans cet esprit, dans cette approche qu'il faut trouver des solutions, à mon sens, que d'essayer d'être dans une course égal à égal avec l'Azerbaïdjan, parce que il y a un fait, et c'est un fait, on ne peut pas dire le contraire. L'Azerbaïdjan a du pétrole et du gaz, donc de l'argent, et l'Arménie, le Haut-Karabakh et même la diaspora n'a pas autant d'argent. Ça, c'est un fait. On peut pas dire le contraire. Et donc, ce sont les approches qui doivent différer. Hovhannes Kevorkian, nous allons faire un tour d'horizon sur les autres sujets qui nous intéressent par rapport au Karabakh, et puis évidemment, comme partout dans cette région du monde, il y a les questions liées aux droits de l'homme. Mais on s'étonne de voir que ce n'est pas parce que nous, Arméniens, nous ne voulons pas en parler pour embellir l'image du Karabakh, mais effectivement, il y a très peu de cas de mauvais traitement, de questions liées au non-respect des droits de l'homme. Et pourtant, il y a un ombudsman dans ce pays pour défendre les intérêts, d'abord pour travailler avec les institutions pour améliorer la situation, mais aussi travailler et répondre à des cas très précis de non-respect
des droits de l'homme, et nous allons pouvoir en parler avec Roupen Melikian, qui est le médiateur, l'ombudsman du Harapagh. Baron Melikian, pareil. Մենք ենք շնորհակալ, որովհետև թեման շատ կարևոր է մեզի համար։ Քիչ առաջ կսեի, որ Ղարաբաղի մեջ մարդկային իրավունքներու խախտումներու այսպես մեծ ալիք չկա, կարծես ամեն ինչ լավ է, բայց դուք որ այդ հարցերու կենտրոնն եք, ինչպես կրնակ պատկերացնել, սահմանել, բացատրել մարդկու իրավունքներու խախտման արդյոք վիճակներ կան եւ կան, եթե կան, ինչպիսիներն են ադոնք ի դարբերություն այն ինչ որ ավելի հաջող կլսենք Հայաստանի բարակային կամ հատկապես ավելի պիրտ կերպով Ադրբեջանի բարակային։ Գիտեք, մարդու իրավունքների ոլորտը երբեք առանց գործիչի մնի։ Երբեք չեն կարող հասնել քարոզի իրավիճակի եւ ամեն ինչ իդեալական է եւ մենք որևէ մարդու իրավունքների ուղղությամբ առաջընթացի խնդիր չունենք։ Ինչպես ցանկացած այլ պետությունում, այնպես էլ Ղարաբաղում մենք ունենք բազմաթիվ խնդիրներ։ Մարդու իրավունքների վերաբերող բազմաթիվ խնդիրներ, բայց այդ խնդիրների կառուցվածքն է տարբեր։ Խնդիրների մեջ շատ կարևոր են այն խնդիրները, որոնք առաջանում են այն պատճառով, որ մեր Լեռնային Ղարաբաղի Հանրապետության թե քաղաքացիական հաստատությունը եւ թե պետական մարմինները շատ հաճախ դուրս են մնում միջազգային համագործակցության այն շրջանակների, որոնք ուղղված են հենց մարդու իրավունքների պաշտպանվածության մակարդակի բարձրացմանը։ Դա շատ կարևոր հանգամանք է։ Մեզանում շատ քիչ միջազգային human rights մարդու իրավունքների կազմակերպություններ են աշխատում։ Թերևս կարելի է երկուսին նշել այդ կազմակերպություններից, որոնցից մեկը հայտնի Կարմիր խաչն է, և մյուսը զբաղվում է ականազերծմամբ։ Բայց ավելի ընդհանուր միջազգային կազմակերպություններ մեզանում չկան։ Եվ սա է խնդիրը, որ ես որպես մարդու իրավունքների պաշտպան փորձում եմ մեծ ուշադրություն դարձնել հենց այս ուղղությամբ եւ խնդիրների մեջ եմ համարում տեղեկատվության բարձրացումը։ Donc au Harapagh, évidemment, comme dans d'autres pays, il y a des problèmes liés au non-respect des droits de l'homme, mais malheureusement dans notre pays, la société civile et la classe politique n'est pas en contact direct avec les organisations internationales qui pourraient et devraient encourager le respect des droits de l'homme comme ça se fait dans d'autres pays, intervenir sur le développement de cette sphère du développement d'un pays ou d'une société. Nous n'avons que deux ONG importante ici. L'une, c'est la Croix-Rouge. L'autre, c'est une association qui s'occupe du combat anti-mine. Donc, voilà la situation que nous avons au Harapagh. Իսկ ինչ կվերապերի ձեր գործունեության արդյոք կարող եք դուք, ասենք, վաղվա նոր սահմանադրության ջամփով, որի մասին քննարկումներ կան, կամ օրենքներու մեջ ազդել խորհրդարանի վրա, կամ դատական թրույթների վրա, որովհետեւ կարողանաք բարելավել եւ պաշտպանել քաղաքացիներու իրավունքները։ Այո, Արցախի մարդու իրավունքների պաշտպանի օրենքը եւ նաեւ պրակտիկան բավական առաջադիմական կարող են համարվել նույն եվրոպական երկրների հետ համեմատած, որովհետեւ մենք ունենք ընդհանրական գործիքներ կազմակերպել ընտրության վրա, այնտեղ ժողովի Հավատացան առաջարկություններ ներկայացնելու ձևով թե նաև գերագույն դատարանին, որը համարվեց է կուրդը կասացիոնին և համարվեց է նաև սահմանադրական դատարանին և առաջարկել քննարկել տարբեր օրենքների սահմանադրականության հարցը։ Մենք այդ գործիքները ունենք և մենք պատրաստվում ենք շատ հաճախ օգտագործել այդ գործիքակազմը։ Donc nous, notre bureau de défense des droits de l'homme, les lois qui nous concernent et la pratique quotidienne de notre activité, on peut les considérer comme étant très développées, même à comparer avec ce qui se passe
pour les organisations de défense des droits de l'homme en Occident, dans le sens où nous avons une capacité d'influer sur les instances pour pouvoir justement gérer des questions précises liées à la défense des droits de l'homme. Իսկ նոր սահմանադրության մեջ արդյոք անհրաժեշտություն կգտնեք, որբեսի Արցախի մեջ մարդու իրավունքներու խնդիրը ավելի շեշտված կերպով տրվի, թե այդ հարցը լրջորեն չէ տրված կամ գարիկը չկա այնքան, որովհետև ինչպես նշեցիք կան որոշ օրենքներ, որոնք ցեզի այդ հնարավորությունները կուտան նորմալ աշխատելու։ Արցախում մարդու իրավունքների հարցը շատ կարևորվում է, եթե ուզում եք հատուկ եմ գտել։ Եվ մենք գիտակցում ենք այստեղ, որ որպեսզի ունենանք արդյունավետ պետություն, որպեսզի ունենանք երջանիկ քաղաքացիներ, որպեսզի ունենանք հնարավորություն նաև միջազգային կառույցների հետ շփվելու մեջ, պետք է աշխատենք նաև մարդու իրավունքների ուղղությամբ։ Ես այդ գիտակցումը տեսնում եմ Արցախում։ Եվ մենք իսկապես պատրաստվում ենք որոշակի գործողություններ են ուղղությամբ կատարել, որպեսզի բարձրացնել իսկապես մարդու իրավունքների պաշտպանության մակարդակը։ Donc nous accordons une importance capitale à la question des droits de l'homme au Haut-Karabakh, d'abord parce que nous voulons construire un État efficace, nous voulons construire une société heureuse et surtout que nous avons l'ambition d'intégrer la communauté internationale et notre action en cela est très importante. Վերջին հարցումը որբեսի ավելի կորզնական, որտեղ 25 տարիներու այսպես մարդու իրավունքներու խնդիրները քննարկելը քիչ ժամանակի մեջ դժվար է, վերջերս տեղի ունեցավ Հայկ Հախոմյանի ծեծի խնդիրը, դուք այդ հարցով զբաղված եք, նույնիսկ հայտարարություն անեցիք ասելով, որ ընդունելի չէ այդ խափանարարները կամ արևանքում կատարողները իրենց խափանման կամ իրենց հանցանքի որակավորումը փոխել, որբեսի չօգտվին այսինքն շատ շուտով կամ արդեն դեղի ունեցած այսպես համաներման օրենքեն։ Ինչ կսեք այդ մասին։ Բաումելիկյան Բաումելիկյանը արդեն մեզի հետ չէ։ Շնորհակալություն ամեն բարակայի նաև այս արիտ եղավ որ Հայկ Հախոմյանի իրավունքները մենք եւս Խանոմյան, որովհետեւ պետք էր մեզ համար անընդունելի էր եւ արդասովոր on va continuer en français, il y a eu cette situation où un député a été kidnappé, frappé et c'est quand même quelque chose d'assez exceptionnel dans la vie du Haut-Karabakh. On ne peut pas ne pas parler de ce genre de choses. Mais, Vartan Gabrielian, il faut, non seulement on ne peut pas ne pas en parler, mais il faut en parler. Et d'une manière générale, quand on parle des droits de l'homme, les droits de l'homme, dans notre esprit, peut nous sembler un concept, une idée, même, je dirais même presque une idée, un concept de morale. Sauf que, quand on dit des droits de l'homme, ces droits de l'homme, il s'agit des droits de l'homme des hommes et des femmes qui vivent au Haut-Karabakh. Là, nous parlons, tout à l'heure, on parlait de défendre la vie des hommes et des femmes du Haut-Karabakh. À quoi bon de défendre leur vie si, à l'intérieur de notre pays, on viole leurs droits élémentaires, on les humilie presque quotidiennement, ou alors on les tabasse ou on les kidnappe. Donc, quand on parle d'une manière générale où on contrebalance entre l'image du Haut-Karabakh, la bonne image, et les droits de l'homme, la défense des droits de l'homme, je dirais que il ne faut pas mettre en parallèle ou en contradiction tout cela, bien au contraire à mon avis. Les droits de l'homme ou la défense des droits de l'homme, c'est une obligation que l'État du Haut-Karabakh doit avoir parce que, à tout moment, un policier, à tout moment, un juge, à tout moment, un agent peut avoir des excès du zèle dans son travail et donc outrepasser ses droits et par ce travail, par ce zèle, donc violer les droits élémentaires de ces hommes et des femmes qui sont au Haut-Karabakh. Le rôle de l'État, c'est de défendre. Pourquoi c'est important? Pourquoi c'est important, Bertrand? Parce que à partir du moment
où les droits de ces hommes et des femmes ne sont pas véritablement défendus, il y a un fossé qui se crée entre les gouvernés et ceux qui gouvernent. Et cette fossé, plus elle est profonde, plus c'est dangereux pour notre sécurité nationale. Parce que celui qui défend nos frontières, le soldat, l'officier, viennent aussi des familles, ou peuvent venir des familles dont les droits sont bafoués sur ce territoire. Donc c'est extrêmement important parce que les droits de l'homme sont liés à notre sécurité nationale. Et puis, je suis convaincu que l'image de l'État du Haut-Karabakh serait beaucoup plus on gagnerait davantage si ces droits de l'homme, si on en parlait davantage, si on arrivait à défendre coûte que coûte ces droits de l'homme, que si on essayait de cacher, de dire qu'il n'y a aucun problème en la matière. Alors justement, quels sont les problèmes? On a évoqué le cas assez exceptionnel, je répète le mot, parce que un député qui est kidnappé, est-ce que il y a des considérations politiques? Est-ce que c'est une affaire personnelle? On a l'impression que, parce que c'était au moment où Samvel Babayan revenait au Haut-Karabakh, ça n'a pas plu à certains, et ce député évoquait le retour de cet ancien haut responsable du Haut-Karabakh. C'est un problème politique. Alors, d'après ce que j'ai lu dans les journaux des déclarations du procureur de la République du Karabakh, c'est qu'il y avait un certain nombre de militaires, il y avait parmi ceux qui avaient tabassé le député de l'Assemblée nationale, il y avait des militaires qui n'avaient pas accepté l'idée ou la perspective, ou la proposition verbale, c'est juste une proposition du député, de voir revenir l'ancien responsable, l'ancien ministre, l'ex-ministre de la Défense, à ses fonctions antérieures, et c'est la raison pour laquelle ils avaient décidé de se venger ou de punir le député. Parce que ce député parlait de corruption, parler d'un système qui ne marche pas, parler d'inefficacité dans le régime, dans l'armée et généralement dans les institutions. Donc il était critique. Il était critique pour le bien du Haut-Karabakh et ça n'a pas plu. Alors que justement, on a l'impression qu'au Haut-Karabakh tout va très bien, tout le monde s'entend super bien, mais dès qu'il y en a un qui dit certaines vérités, bon, ça marche plus. Alors, c'est un député d'opposition, un député d'opposition qui critique, évidemment, c'est son rôle aussi, le gouvernement, les pouvoirs en place, pas seulement depuis l'offensive militaire de Bakou, mais bien avant. Tout simplement, l'offensive militaire de Bakou ayant accentué les choses, Haïk Hanoumian avait construit, donc durant ce meeting qui avait eu lieu la veille de l'incident, avec l'ex-ministre de la Défense du Haut-Karabakh, Samvel Babayan, avait concentré ses critiques sur l'armée, sur le manquement de l'armée, et disant que Samvel Babayan peut finalement remplir les vides ou faire en sorte que ces manquements n'existent plus. Et c'est la raison, en tout cas, c'est la raison évoquée par le procureur de la République du Karabakh qui explique le passage à l'acte de ceux qui ont tabassé Haïk Hanoumian. Bien entendu, vous savez, les explications que j'essaie de donner, qui sont en fait, je me base sur les informations qui sont publiées, évidemment, je ne mets pas une enquête personnellement, mais je dis cela tout en ajoutant que quelle que soit la raison, qu'Haïk Hanoumian ait raison et tort, etc., on ne peut pas tolérer, et c'est le rôle de l'État du Haut-Karabakh. Partout, ça peut arriver, partout, que 2, 3, 4, 5, 10 individus, même fonctionnaires, peuvent outrepasser leurs fonctions, outrepasser leurs droits et faire quelque chose qui va contre la défense des droits de l'homme, en l'occurrence tabasser un député, ou même pas un député, un citoyen de la République. C'est le rôle de l'État et c'est le rôle des institutions de l'État du Haut-Karabakh, et l'État du Haut-Karabakh, on serait grandi, de trouver
et de punir à leur juste valeur ceux qui commettent des actes semblables. Alors vous avez, évoqué, Oranis, évoquant tout à l'heure le rôle de certaines institutions, organisations, parfois individus, des mécènes qui donnent de l'argent pour construire un stade ici, une école ailleurs, et finalement, pour faire vivre le Rarapar, on ne va pas compter seulement sur les mécènes, sur les dons, mais il faut que le Rarapar s'y retrouve avec une économie capable de dégager de la richesse et ainsi, parce que les besoins sont énormes. On a vu que rien que la route nord-sud qui a été construite il y a quelques années par les efforts du Fonds arménien, ça a été un bien extraordinaire pour le développement de l'agriculture, du transport, etc. Donc les besoins sont énormes. Que faut-il faire pour, selon vous, donner un coup de fouet, renforcer un coup de pouce à l'économie du Rarapar, surtout pour nous qui sommes ici? Alors, malheureusement, quand on parle de l'économie, on utilise des chiffres et les chiffres ne sont jamais bons pour quand on est à la radio parce que les chiffres sont ennuyeux, paraît-il. Mais je vais vous donner quelques chiffres dans la reconstruction, pas seulement dans l'économie, dans la reconstruction du Rarapar, seuls 25% sont financés par des finances qui viennent de la part des mécènes, des organisations humanitaires, des organisations de bienfaisance, 25% de la reconstruction. Et d'une manière générale, si on parle de... Donc 75% de l'État du Rarapar. De la reconstruction, c'est l'État du Rarapar qui finance. Deuxième élément, deuxième chiffre macroéconomique, depuis maintenant pratiquement 10 ans, le Haut-Karabakh, la dernière année sera un peu différente parce qu'il y a eu cette guerre cette offensive militaire, enregistre une croissance économique de PIB pratiquement de 10%. C'est un chiffre très important, mais évidemment on relativise tout parce que c'est une petite économie. C'est une petite économie, bien entendu. Face à cela, il faut améliorer le bien-être de la population du Rarapar et améliorer sans cesse. On peut parler de ce qui a été fait aujourd'hui même, vous savez, ceux qui vont, que ce soit nos compatriotes de France ou d'ailleurs, ou même des journalistes ou des observateurs, responsables politiques français ou pas, tous font le constat que désormais il est fortement agréable de se promener dans les rues de Stepanakert, presque dans les rues de Chouchi aujourd'hui, prendre cette belle route que vous avez évoquée. Bien entendu, la diaspora arménienne dans son ensemble, et aussi le Fonds arménien dans cela, a contribué ou a construit ces routes. Il faut maintenant maintenir le bon état de ces routes. Il faut penser et financer l'ensemble de l'économie et de la société. Qu'est-ce qu'il faut faire? C'est la raison, si vous voulez, que je vais poser à Grigori Mardirosyan, qui est le vice-ministre des Finances, comme ça, on aura les réponses directement du Rarapar. Varo Mardirosyan, pareil. Շնորհակալ ենք, որ մեզի եք, ձեզ եւս պետք է շնորհավորենք այս տոնի առիթով, բայց մտնենք ուղղակի թեմայի մեջ եւ ուրեմն Արցախը որպեսզի խոսենք Արցախի տնտեսական զարգացման մասին, առաջերտին ինչի կարիք ունի այսօր, որոնք են այն ջուրերը, բնակավարները, որոնք կարող են ներդրումներ այսպես կանչել, բայց նաև ներքին իմաստով դեղ գա, որ այսին գործարարությունը, այդ ոլորտը զարգացում ապահովի, որոնք են այդ բնակավարները։ Շնորհակալ եմ հարցի համար։ Դուք տեղյակ եք, որ Ազատ Արցախը տնտեսական կյանքը սկսեց ընդհանրապես բավականին բարդ ելակետային իրավիճակում։ Դա եւ Խորհրդային Միության փլուզման պայմանավորված տնտեսական կապերի խզումն էր, եւ պատերազմը, եւ շրջափակումը։ Սակայն Արցախի ղեկավարությունը սկսեց տնտեսական քաղաքականություն իրականացնել, որի արդյունքում որի նպատակն է արդյունավետ տնտեսություն կառուցելն է եւ դա, ինչպես դուք նշեցիք, առաջին հերթին դրսեւորվում է ուրեմն գերակայությունների հռչակման մեջ։ Այդ գերակայությունները հիմնականում 5-ն են, դա գյուղատնտեսության ոլորտն է,
Դա երկրորդը մշակող արդյունաբերությունն է եւ առաջի հերթին ծննդի արդյունաբերությունն է, որովհետեւ ինքը հիմնվում է տեղական գյուղատնտեսական հումքի վրա։ Երրորդը դա էներգետիկան է եւ հատկապես հիդրոէներգետիկան։ Չորրորդը դա զբոսաշրջությունն է եւ հինգերորդը դա տեղեկատվական տեխնոլոգիաների ոլորտն է։ Ուրեմն այդ ոլորտների պետական աջակցության գործիքները շատ տարբեր են, դա սկսած հարկային եւ իրավական պաշտպանության գործիքներից մինչեւ պետական մասնավոր հատված համագործակցության գործիքներն են, ու այդ բոլոր ոլորտներում կան բավականին մեծ հեռանկարներ եւ Արցախի տնտեսությունը պատրաստ է անհատական մոտեցում ցուցաբերել ցանկացած փաստորեն առաջարկին ցանկացած ինիցիատիվային, որը կլինի այդ ոլորտների ներդրումների կամ զարգացման համար։ Այդ աշխատանքները, Ես կուզեի բարձրապես նաև ֆրանսերենով ներկայացնել ֆրանսիացիները, donc cette économie est assez a commencé dans une complexité incroyable parce que c'était la chute de l'époque enfin du régime soviétique, donc on est passé à un autre style d'économie et puis on sort nous d'une guerre pour construire un pays, donc d'où la complexité de la situation de Rarapar, mais nous avons su mettre en place des priorités. Nos priorités en termes de secteur, c'est l'agriculture tout d'abord, mais également l'industrie agroalimentaire, l'énergie et surtout les hydroénergies, le tourisme et enfin les technologies de l'information. Et nous, l'État du Rarapar, sommes prêts à intervenir. D'abord, nous avons des outils d'encouragement sur le plan fiscal, par exemple, pour encourager des entreprises à s'installer et à travailler. Et nous sommes également prêts à traiter individuellement avec chaque entrepreneur et financier ou investisseur pour parler des conditions particulières pour s'installer au Rarapar. Իսկ անկախ որ կարող ենք հիմա նաև ընդհանուր գիծերում եչել թե ինչ ոստումներ եղած են այս 25 տարիներու ընթացքում, բայց որ շրջաններն են քիչ առաջ բանոտեսպանի հետ կխոսեինք Արցախի անհավասար բաժանումներու մասին, որոշ քաղաքներ կամ շրջաններ, գյուղեր, որոնք նույն պայմանները չունին, որոնք են ամենաշատ զարգացող շրջանները եւ ինչն էլ որովհետեւ այդ զարգացումը նաեւ որոշ հավասարություն մտնի որոշ այսպես հետ մնացած տարածքներու նկատմամբ։ Իհարկե այդ խնդիրը կա ու դա երևի թե այդ խնդիրը բնորոշ է աշխարհի բոլոր երկրների եւ տնտեսություններին, հատկապես երևի թե մայրաքաղաքում է կենտրոնացված տնտեսական կյանքը, սակայն պայմանավորված եւ աշխարհագրական եւ տարբեր մասնագիտացված հանգամանքներով կարող ասել, որ յուրաքանչյուր շրջան որևէ զարգացման իր հեռանկարները ունի, ինչպես օրինակ Մարտակերտի շրջանը հատկապես հանքարդյունաբերությամբ բնորոշ, իսկ ասենք մեկ այլ շրջան, ասենք Հադրութի շրջանը, մեկ այլ ուղղություն գյուղատնտեսական եւ այլն։ Օրինակ մենք Արցախի տնտեսությունը, Արցախի ղեկավարությունը տնտեսական քաղաքականությունը փորձում է այնպես կառուցել, որ գյուղատնտեսության տարբեր փաստորեն մշակաբույսեր եւ անասնապահության տարբեր փաստորեն ճյուղեր զարգացնեն յուրաքանչյուրը իր ավելի բնակ կլիմայական պայմաններին համապատասխանող շրջանում։ Դա Շուշիի շրջան է, դա Մարտունիի շրջան է, այսինքն այդ մասը փորձում է հաշվի առնվել տնտեսության Donc la vie économique est évidemment centrée dans la capitale. Ce problème des disparités entre les différentes régions existe en réalité comme dans beaucoup de pays au monde. Mais chaque région a sa politique propre à elle. Par exemple, la région de Mardagert met l'accent beaucoup plus sur la production minière, la région d'Hadrout sur l'agriculture. Et puis les régions s'adaptent par rapport à leur situation aussi climatique à tel ou tel type de production. Ես կուզեի նաև ծեր կարծիքով որոնք են այն հիմնական ոստումները, դուք նշեցիք այդ պարտությունները, որոնցով սկսած է Արցախյան տնտեսությունը, սակայն մեծակույն այդ հիմնական քայլերը, որոնք հեղաշրջեցին 25 տարվա ընթացքին կամ ազդեցին տնտեսության զարգացման վրա։
որպես մի քանի կարևոր այսինքն ձեռբերում իհարկե կարող եմ ասել, որ նախորդ տասնամյակում ԼՂՀ-ում սկսեց զարգանալ հանքարդյունաբերությունը եւ մի քանի տարիների համար այդ ճյուղը լոկոմոտիվի դեր ստանձնեց եւ զարգացրեց փաստորեն նաեւ ընդհանուր արդյունաբերության ոլորտը։ Շինարարությունը նույնպես այդ տարիներին բավականին լավ զարգացում էր ապրում, այդ շինարարության տեմպերը նույնպես այլ խթանիչ դեր ստանձնեցին շինանյութերի արդյունաբերության զարգացման վրա։ Բայց ուրախությամբ պետք է նշեմ, որ հիմա արդյունաբերության կառուցվածքում մշակող արդյունաբերությունը առաջին տեղն է դուրս գալիս, առաջ անցնելով հանքարդյունաբերությանը։ Որպես մեկ այլ փայլուն օրինակ, պետություն մասնավոր հատված համագործակցության, ես կուզեի նշել Արցախեկ բաց բաժնետիրական ընկերության ստեղծումը ու նշեմ, որ եթե ինքը ի սկզբանե պետական կազմակերպություն էր, ապա հիմա ինքը 50%-ից ավելի մասով պատկանում է մասնավոր ներդրողներին եւ փայլուն կարողանում է կատարել ներդրումային գործունեություն հիդրոէներգետիկայի ոլորտում։ Եթե ունեք ժամանակ, ես կարող եմ մի քիչ ավելի թվերով ներկայացնել հիդրոէներգետիկայի ոլորտը։ Երկու բառով եթե կարելի է։ Մենք այսօր հանրապետությունում ունենք ավելի քան 14 փոքր հիդրոէլեկտրոկայան, որոնց դրվածքային հզորությունը փոքր է, 2-ից մինչև 5 մեգավատ, բայց ընդհանուր առմամբ մենք սեփական արտադրությամբ կարողանում ենք ապահովել ավելի քան 75% մեր էներգետիկայի սպառման։ Եվ մենք աշխատում ենք այն ուղղությամբ, որպեսզի ներքին արտադրությամբ կարողանանք ավելի բարձր տոկոս ապահովել եւ հեռանկարում լրիվությամբ 100%-ով ապահովել մեր ներքին էներգետիկայի արտադրությամբ։ Իսկ հետագայում նաեւ արտահանման հնարավորություններ ստեղծել։ Donc, nous avons pendant ces 25 années quelques étapes clés dans les réussites qu'on peut remarquer dans l'économie du Rarapar. D'abord, la production minière qui a pris une importance toute particulière, suivie par la construction et également les matériaux de construction. Donc ça aussi, c'est important que le Rarapar produise ou industrialise donc les matériaux de construction, mais la grande réussite qui a dépassé même les capacités de la production minière, c'est l'agroalimentaire. Mais depuis un peu plus récemment, nous avons mis en place aussi la société Artsakh Hek pour les centrales hydroénergétiques. Et aujourd'hui, cette société est détenue à plus de 50% par des capitaux privés. Donc, les personnes peuvent faire part, avoir des actions dans cette société. Et ce qui est très bien, c'est qu'aujourd'hui nous avons 14 sociétés hydroélectriques qui produisent 2 mégawatts chacune, et tout cela nous amène à produire, à assurer 75% des besoins en énergie de l'Artsakh. Donc ce qui nous laisse encore une marge de 25% pour atteindre les 100%. Donc il y a aussi possibilité d'investir, de faire part de ces projets pour développer le Rarapar, mais également Monsieur Mardi-Rossion faisait allusion aussi aux possibilités pour les investisseurs de profiter de dividendes de ces entreprises qui réussissent, qui marchent et dont le besoin est avéré. Վերջին խոսք Բարոն Մարտիրոսյան կապված նաև սփյուռքահայերու օրինակի համար ներդրումային ծրագիրներու հետ, սփյուռքահայերու եւ ոչ սփյուռքահայերու, որոնք են այն ոլորտները բացի հեկերեն, ուր կարելի է կալ կամ առանց կալու ունենալ սեփական գազམ་ագերբությունը եւ թե շահ ապահովել եւ թե Արցախի զարգացման նպաստել։ Բոլոր իմ նշած ոլորտները, ինչպես ես ապրել նշեցի, ունեն զարգացման բավականին մեծ ներուժ։ Դա եւ գյուղատնտեսությունն է, եւ գյուղատնտեսական մշակաբույսերի հետագա վերամշակման։ Իսկ ինչ ռիսկեր կան ներդրողների համար։ Ընդհանուր առմամբ ռիսկերը այն բոլոր ռիսկերն են, որոնք որ բոլոր ներդրումներին են վերաբերում աշխարհի ցանկացած վայրում,
այդ ԼՂՀ Արցախի կառավարությունը փորձում է իհարկե նվազեցնել այդ ռիսկերը, եթե ինչ վերաբերում է, ասենք, տնտեսական ռիսկերին, մենք բավականին անհատական մոտեցմամբ փորձում ենք մեր գործընկերների բոլոր տեսակի ռիսկերը նվազեցնել։ Ասենք, մենք երաշխավորում ենք, որ ցանկացած տնտեսական արդյունք, ինքը ցանկացած ձևի կարող է արտահանել, ցանկացած ձևի տնօրինել իր հետագա աստորեն գործունեության արդյունքը։ Նույնիսկ մեր օրենսդրությունը պաշտպանում է, որ եթե տեղի է ունեցել տնտեսական օրենսդրության փոփոխություն, ապա ներդրողի ցանկությամբ ինքը կարող է օգտվել դեռևս 10 տարի ներդնելու պահին գործող իրավական ռեժիմով։ Եթե խոսքը ռազմական կամ քաղաքական ռիսկերի մասին է, ապա իհարկե այդ խնդիրը կա, մնում է եւ շատ հանգամանքներ այստեղ այս պահին դեռևս մնում են չլուծված, բայց փորձում ենք հետևողականորեն փաստորեն աշխատել բոլոր ռիսկերը նվազեցնելու ուղղությամբ։ Շնորհակալություն պարոն Մարտիրոսյան, իջեցնեմ, որ դուք ֆինանսներու նախարարության փոխնախարարն եք, մեզ համար կարևոր է նաև այսօր անդրադառնալ Արցախի այսպես ներքին կյանքին եւ չմնանք միայն 25-ամյակի ընդհանուր նշումներու ծիրեններս եւ ավասիկ նաև դերեկություններ մեր ունգընտիրներուն թե ինչպես կրնան թե օգտվել եւ թե հատկապես այս ճամփով օգտակար դառնալ Արցախի վերակառուցման եւ զարգացման։ Շնորհակալություն։ Donc concernant les risques que l'on peut avoir en montant des entreprises, une entreprise à part, les risques sont les mêmes que dans le monde des affaires, partout il y a ces risques-là, mais l'État du Rarapar essaye d'alléger ces risques, par exemple en garantissant les possibilités d'export quoi qu'il arrive, en donnant aussi si le régime politique change, si les lois changent, mais si vous avez des accords avec l'État, pendant 10 ans ces accords sont fonctionnels, fonctionnent toujours, même si de nouvelles lois interviennent dans tel ou tel domaine. Mais évidemment, nous sommes un pays qui a des risques aussi sur le plan militaire, donc c'est un facteur dont il faut dans tous les cas tenir compte pour la mise en place d'une entreprise ou d'un projet. Hovhannes Kevorkian, les sujets sont divers et variés. Nous n'allons pas pouvoir faire le tour des questions liées du Rarapar. Avant d'essayer encore une fois pour parler un peu de cette nouvelle constitution qui est un projet aujourd'hui bien avancé, donc nous attendons que la communication s'établisse avec David Ishranian pour en parler, mais en tout cas parlons de la France, de la communauté arménienne de France et l'Artsakh. Que font les Arméniens de France pour aider les Arméniens du Rarapar dans leur développement? Alors cette aide a plusieurs facettes. Premièrement, évidemment, il y a tout un nombreuses sont les associations, le tissu associatif qui présente au Karabakh, aide chacun dans son domaine de compétences. Je peux par exemple vous donner l'exemple de Croix-Bleue de France. Avec un projet d'école. Avec un projet d'école. Bien entendu, vous avez tout à l'heure parlé du Fonds arménien de France qui finance des infrastructures. D'une année à l'autre, ça peut varier, des projets. D'autres... Des individus, des mécènes qui construisent des stades, des écoles, ça existe aussi. Bien sûr, des legs qui sont attribués. C'est avec un leg notamment que l'école professionnelle de Chouchi a vu le jour l'an dernier, et c'est quelque chose d'extrêmement nouveau pour l'économie, pour l'éducation du Rarapar, prochainement l'économie, qui va former des artisans qualifiés, et c'est très important. Bref, ces aides sont variées. Il y a beaucoup aussi, nombreux sont ceux qui sont là aux côtés de la représentation en France pour aider à
mener un travail de communication, mener un travail, on va dire, politique ou diplomatique, mais d'une manière générale, si vous voulez, ces aides sont extrêmement concrètes, hein, mais au-delà de ça, la simple présence des Arméniens de France, la simple existence, crée une ambiance, une situation extrêmement favorable à la cause du Karabakh, pour défendre la cause du Karabakh en France. Parce que dans mon travail, je vous promets, il y a une telle, je rencontre pratiquement, que ce soit les responsables politiques français ou des journalistes français, et très très souvent, pratiquement tout le temps, il y a une capitale sympathie envers les Arméniens de France, et c'est grâce aux Arméniens de France que je rencontre et qui facilite bien entendu notre travail quotidien. Comment on peut travailler mieux, parce qu'on peut toujours travailler mieux, c'est de s'organiser d'une meilleure manière, s'organiser, d'échanger d'informations et surtout de travailler sur des projets sur lesquels on peut s'accorder, et puis mener à bien ces projets. Que ces projets soient grands, d'envergure, ou qui peuvent sembler des petits projets, je voudrais dire qu'il n'y a pas de petits projets, tout simplement c'est l'efficacité de ces projets, la mise en place de ces projets jusqu'au bout qui va déterminer la réussite ou pas de cette collaboration. Alors, nous sommes en ligne avec David Ishranian, qui est le président de la FRH Naktutun, qui est dans cette action politique au Harapar depuis, enfin, aussi, il faut le dire, tous les acteurs politiques du Harapar, un jour ou l'autre, ont été des acteurs de terrain quand il y a eu la résistance. David Ishranian, pareil. Շնորհակալ ենք, որ մեզի հետ եք, ցեզ եւս պետք է շնորհավորենք այս տոնի առիթով եւ անցնելով քաղաքական թեմային, այսօր ինչպես կտեսնեք նախ ներքին առումով Արցախ պետության կառուցումը pedagogan կառույցներու զարգացման իմաստով օրինակի համար արդյոք խորհրդարանը կկատարե իսկապես այնպես ինչպես կպատկերացնենք արևմուտքի մեջ իր խորհրդարանի տերը արդյոք որովհետև ճճանցված պետություն է այս երկիրը գրնա կներեք արդարության յոլա երթալ իր ցևով, որովհետև իրեն հաշի պահանջող չկա, ոչ միջազգային ընտանիք են եւ ոչ այլ դեղի։ Ինչպիսին է կառուցվածքը եւ որովհետև սահմանադրական նոր բարեփոխումներու առաջարկներ կան, ինչպես կտեսնեք նոր հանգրվանը այս պետական պետություն կառուցելու գործի մեջ։ Նախ շնորհակալ եմ ուզում եմ առիթ օգտագործել շնորհավորում մեր ժողովրդին Արցախի անկախության 25-ամյակի առիթով ինչ կվերաբերվի այսօրվա մեր ներքին կյանքին եւ ընդհանրապես խորհրդանի գործունեություն, պետական կառույցների գործունեությանը պետք է ասեմ, որ նախ եւ առաջ մենք ինքներս մեզ պետք է հաշվետու լինենք մեր ժողովրդի առջև եւ այն սկզբունքները, որ 90-ական թվականներին որդեգրվեց ժողովրդավարական սկզբունքներով եւ հիմունքներով պետականաշինության գործընթացը իր ավարտին հասցնելու եւ հզորացնելու մենք հավատարիմ ենք այդ սկզբունքներին եւ այդ արժեհամակարգն է, որ մեզ առաջնորդում է։ Բնականաբար մենք ամեն ժամ գործադրում ենք, որպեսզի արտաքին աշխարհը կարողանա ոչ միայն ընկալել, այլ նաեւ ճանաչել մեր իրավունքները, մեր անկախ պետականության որդեգրած ճանապարհը եւ կարծում եմ այդ ճանապարհի վրա մենք որոշակի հաջողություններ ունեցել ենք։ Բնականաբար առանց ներքին բարեկարգ կյանքի եւ առանց ներքին քաղաքական լուրջ համակարգի եւ պետական համակարգի մեզ չի հաջողի այն արդյունքներն ունենալ, որին մենք այսօր հասել ենք։ Իսկ մեր հաջողությունները 25 տարվա բավականին մեծ են։ Նախ ներքին միասնականություն, երկրորդ ժողովրդի անվտանգության ապահովում, երրորդ վստահություն դեպի պետական համակարգ, դեպի իշխանություն, այս ամենը գալիս են փաստելու, որ մեր որդեգրած ճանապարհը ճշմարիտ է եւ մենք այդ ճանապարհից որևէ ձեւով շեղվելու իրավունք չունենք։ Donc on doit d'abord être redevable nous-mêmes face à notre peuple avant de penser comment notre développement peut
plaire ou ne pas plaire à la communauté internationale, mais c'est pour cela que nous avons le devoir de créer un État efficace. Mais nous avons également à l'international démontré, à la communauté internationale, que nous sommes des gens sérieux, un État sérieux, avec toutes les ingrédients d'un État de droit. Nous avons eu des grandes réalisations pendant cette période des 25 années. D'abord, en interne, c'est l'unité sacrée qui prévaut ici au Rarapar. Deuxièmement, la sécurité que nous avons garantie à notre population. Et troisièmement, la confiance qui est créée ici dans le pays entre l'opinion publique, la société civile et les pouvoirs institutionnels et le régime. Donc, ce sont des réalisations très importantes. Գվերապերի Դավիթ Իշխանյան նոր իրավիճակներուն եւ սահմանադրության գիտենք որ Հայաստանի մեջ սահմանադրական փոփոխություն տեղ ունեցավ Արցախի մեջ նման ծրագիր կա բայց Արցախի մեջ ավելի խստացված է նախագահական ռեժիմի հանգամանքը այս նոր սահմանադրության ծրագրով կան այնինչ որ եղավ Հայաստանի մեջ այսինքն թույլատրել նախագահականը երթալ դեպի խորհրդարանական ռեժիմ ինչու այսպիսի հակասություն Արցախի մեջ Չի ասի հակասություններ են պարզապես տեսակետների առաջադրում է եւ Հայաստանում սահմանադրական բարեփոխումներից հետո Արցախի քաղաքական դաշտի առաջարկով նաեւ անհրաժեշտությամբ իհայտ եկավ սահմանադրական բարեփոխումների գաղափարը եւ փետրվար ամսից մեկնարկած այդ գործընթացը այսօր որոշ հանգրվանի է հասել եւ արդեն հրապարակի վրա է այն հանձնաժողովի տեսակետը որ առաջարկում է այսպես ուժեղացված նախագահական համակարգի արմատավորում։ Իհարկե մենք հայկական դաշնակցությունը եւ դաշնակցության Արցախի կառույցը ավելի կողմնակից ենք եւ թերևս պիտի փորձենք պայքարել մեր սկզբունքները ավելի արմատավորելու եւ այո Հացիկելսեք ձեզ այո պարլամենտական, այսինքն խորհրդանական համակարգը արմատավորելու։ Այդ առումով մենք վերջերս հրապարակեցինք նաեւ մեր տեսակետները եւ մեր մոտեցումները պետական մասնագիտական այդ հանձնաժողովի հրապարակած տեսակետների եւ հայեցակարգի վերաբերյալ Իսկ ինչն է որոնք են հիմնավորումները նախագահականի եւ խորհրդարանականի Արցախի բարակային որում մասին պետք է անպայման ասենք որ նկատի ունենալով պատերազմի այսպես ամիջական ռիսկերը Այդ քաղաքական մի քանի ուժեր այն տեսակետին են, որ ապրիլյան պատերազմական գործողությունները մեր թելադրում են մենք ուժեղացված, ուժեղ նախագահական համակարգ ունենանք, այսինքն ամեն ինչ կենտրոնանա մեկտեղ։ Բայց ըստ մեզ Դաշնակցության Արցախի կառույցի տեսակետով կան մի քանի կարևոր սկզբունքներ, որոնք որ մեր թելադրում են առավել թեքվելու դեպի խորհրդանական համակարգը։ Նախ մեր տեսակետով ուրեմն Ղարաբաղի հիմնահարց ունեցող երկիրը, ինչպիսին Արցախն է, պետք է ավելի այսպես խորհրդանական համակարգին ապավինի եւ խորհրդանական համակարգը փորձի արմատավորի, որպեսզի մենք կարողանանք առավել քննարկումների լուրջ դաշտ ստեղծել։ Մյուս կողմից նաեւ ժողովրդավարական սկզբունքների եւ ժողովրդավարական արժեքներ այսօր այն կարևոր ուրեմն կետերից մեկն է, որի արմատավորումը մեզ կարող է ավելի լուրջ կրեդիտ եւ ավելի լուրջ վարկանիշ ապահովել միջազգային հանրության մոտ ձևավորող տեսակետների մեջ եւ կան նաեւ մի շարք կետեր, որոնք որ մեզ գոնե մեր հասկացողությամբ ավելի են մղում դեպի խորհրդանական համակարգ այնուհանդերձ առաջիկա ամիսներին կլինի ավելի խորը քննարկումներ եւ այդ կարծիքներից ու տեսակետներից վերջնականորեն կարմատավորի նաեւ ժողովրդի մեջ այն տեսակետը որ կարտացոլվի եւ կարտահայտվի համաժողովրդական հանրակրեի միջոցով Donc aujourd'hui il y a un projet de réforme constitutionnelle et la commission chargée de présenter ce projet a déjà finalisé son travail. Il y a deux versions, deux attitudes ou deux projets on va dire dans le pays. Le premier plus poussé vers le régime présidentiel et les tenants de cette hypothèse ou de cet argument ou de cette
variantes, mettre en avant l'argument que nous sommes un pays en guerre et qu'un pays qui a un risque de guerre doit avoir un pouvoir plus centralisé, alors que nous, au niveau du Tashnaq Tutyun, nous optons pour un régime plus parlementaire en disant que nous avons besoin d'une société plus ouverte, plus démocratique et plus acceptable aux yeux aussi de la communauté internationale, avec une pratique plus libre des débats dans le pays. Ինչպես կարելի է սահմանել կուսակցություններու միջև հարաբերությունները եւ ինչ կպատրաստվի մանավանդ կողմեն եւ ինչու՞ չեն մյուս կուսակցություններու կողմեն աբակա անդրություններու առումով, այսինքն որքանով մենք իսկապես այդ փոքր Արցախը ինքը օրինաց բեդություն կրծած է ստեղծել նաև քաղաքական մշակույթ եւ այնինչ որ հաջող կսենք Հայաստանի բարակային կբացի քաղաքական դաշտ, իսկական քաղաքական դաշտ, արդյոք Արցախի մեջ այդ դաշտը գոյություն ունի։ Նայեք, քաղաքական դաշտի առումով կարծում եմ Հայաստանում քաղաքական դաշտը ավելի ակտիվ եւ ավելի կայացած է, բայց ինչ կողմից մենք չպետք է մոռանանք, որ Ղարաբաղի քաղաքական դաշտը կայացնելու համար մենք միշտ չէ որ կարողանում ենք դասական այդ կլասիկ առումներով առաջնորդվել։ Մենք չպետք է մոռանանք, որ մենք ունենք Ղարաբաղի հիմնահարց եւ չպետք է մոռանանք, որ ունենք մեր ժողովրդի անվտանգության եւ պաշտպանությունը ապահովելու հիմնախնդիրներ։ Այդ իսկ առումով հենց քաղաքական դաշտի մեջ ամենակարևոր եւ առաջին մարտահրավերների առումով ստեղծված է ընդհանուր համախոհություն քաղաքական կուսակցությունների լինի դա իշխանական թե ընդդիմադիր այդ առումով նույնանման տեսակետները բոլորիս բերում է մի դաշտի մեջ դնում եւ եթե նորից եմ ասում մենք փորձենք ամեն ինչ ստեղծել դասական մեթոդներով դժվար թե մենք կարողանանք նաեւ մեր այս հաջողությունները արձանագրել եւ ապագան ուրեմն կանխորոշել այնուհանդերձ ներքին հիմնախնդիրների մեջ ունեցած տարակարծությունները մեզ չեն խոչընդոտում արտաքին ճակատի վրա ունենալ նույն տեսակետները եւ գործել նույն դաշտի մեջ նույն սկզբունքներով։ Շնորհակալություն Դավիթ Իշխանյան, շնորհակալություն այս մասնակցության համար, մենք միշտ կխոսենք եւ կշարունակենք զրուցել Արցախի ներկայացուցիչ Հովհաննես Գևորգյանի հետ, որտեղ Արցախը բնականաբար մնայուն թեմա է մեզի համար, շնորհակալություն կրկին։ Donc, selon David Ishanian, le champ politique au Karabakh diffère des autres pays du monde, tout simplement parce que nous sommes dans une situation très particulière et il y a une entente tacite entre les forces politiques sur les problématiques les plus importantes du pays. Cela n'empêche pas que nous ayons des désaccords, mais sur le plan externe, il y a une solidarité, il y a une entente naturelle entre tous les représentants des forces politiques quand on est évidemment sur des sujets externes ou de politique étrangère de la République du Haut-Karabakh. Hovannes Kevorkian. Tellement de sujets encore, mais le temps est terminé. Mais je pense que nous aurons l'occasion de reparler à une autre émission des pourparlers, de négociations, parce que c'est le sujet principal qui nous préoccupe pour l'avenir du Karabakh. Alors, 2 mots quand même, pour terminer l'émission sur ce sujet. Où en sommes-nous? On parle beaucoup aujourd'hui de territoires qui doivent être donnés parce que la Russie fait de la pression, parce que la Turquie commence à intervenir sur le sujet du Karabakh, parce que l'Azerbaïdjan est de plus en plus intraitable. Est-ce que on est sur le plan des négociations dans une situation de risque majeur ou, encore une fois, ce sont les médias, en tout cas un climat, un environnement qui se crée autour de ces pourparlers pour mettre la pression sur l'Arménie? Qu'en est-il sur ce risque de lâcher des territoires? Alors, en ce qui concerne les négociations, il faut savoir qu'aujourd'hui, il n'y a pas de négociation. On est au point mort. Ça a été déclaré, redit à plusieurs reprises. Pour avoir des négociations, il faut mettre en place des mécanismes
d'enquête tout au long de la frontière pour éviter dans l'avenir toute reprise partielle ou plus large d'offensive militaire. La formule est là. La formule est la suivante. Tant qu'il y a la guerre, tant qu'il y a des opérations militaires, on ne négocie pas. Comment négocier quand il y a des soldats qui meurent sur la frontière? Donc, c'est la raison pour laquelle aujourd'hui, on peut dire qu'il n'y a pas de négociation tant que ces accords obtenus à Vienne et à Saint-Pétersbourg ne sont pas mis en place. Mais est-ce que Vienne et Saint-Pétersbourg ne sont pas ne font pas partie d'un processus de négociation, même si c'est pas avec le groupe de Minsk, mais avec un des coprésidents du groupe de Minsk? Certes, ça fait partie d'une manière générale, on va dire, du processus, mais pour différencier les choses, pour bien s'entendre là-dessus, si les négociations sont là pour définir, pour trouver une solution au conflit du Karabakh, là, ces rencontres qui ont eu lieu à Vienne et à Saint-Pétersbourg étaient organisées pour calmer le jeu, en tout cas minimiser les tensions sur la frontière et ramener les parties en conflit autour de la table des négociations. Et une fois encore, aujourd'hui, en tout cas, les parties arméniennes refusent de parler des négociations. On ne négocie pas aujourd'hui avec l'Azerbaïdjan. On refuse de négocier tant que l'Azerbaïdjan tire, tant que l'Azerbaïdjan menace. Est-ce que vous voyez une possibilité que le Rarapar retourne à la table des négociations? Bien sûr. Bien sûr, enfin, c'est notre souhait et c'est dans ce sens-là que il faut absolument que l'on avance. Pas parce que c'est une question de principe pour nous, pas parce que c'est une question de visibilité du Karabakh, ou pas parce que c'est une question de reconnaissance, on va dire, de facto, de l'existence du Karabakh. Tout simplement, c'est une question pratique. Pourquoi mener des pourparlers, pourquoi mener des négociations, pourquoi arriver à un accord il y a de fortes chances, le même accord qui sont obtenus par les parties qui négocient, en l'occurrence, je ne sais pas, l'Azerbaïdjan, la France, l'Arménie, et que le Haut-Karabakh, à la fin des fins, dit « je ne suis pas d'accord avec tel ou tel point ». Pourquoi? On va recommencer à négocier. Alors pourquoi ne pas impliquer le Karabakh dès le départ, pas à la fin, pour que le Karabakh puisse avoir la possibilité de dire « je ne suis pas tout simplement d'accord ». Et quand vous dites « je ne suis pas d'accord », qu'est-ce qui se passe? Ou alors vous réglez le problème par les armes pour imposer une solution, alors dans ce cas-là, pourquoi négocier? Dès le départ, on peut régler le problème par des armes. Mais si on veut vraiment régler le problème d'une manière pacifique, c'est-à-dire via des négociations, il faut absolument impliquer les autorités, les représentants du Rarabakh autour de la table des négociations, même si l'Azerbaïdjan fait une caprice sur ce sujet, parce que pour l'Azerbaïdjan, impliquer les Karabakhites autour de la table des négociations signifie reconnaître de facto l'existence du Karabakh. Merci Hovhannes Kevorkian. Nous aurons certes et certainement des occasions de reparler ensemble autour de cette table du Rarapar. Vous avez aussi une association de soutien qui existe et qui a beaucoup de membres et à laquelle les gens peuvent adhérer et contribuer également financièrement, parce que on peut comprendre, comme toutes les associations, toutes les instances, la représentation et son association ont forcément besoin d'argent pour pouvoir mener cette action que vous menez, même si on sait que vous appartenez au ministère des Affaires étrangères du Rarapar, mais la contribution des Arméniens ne ferait pas de mal. Absolument. Et au-delà des finances, nous avons besoin aussi de l'expérience, du savoir-faire de tous ceux, des amis qui est très très importante ici en France, qui peuvent mettre à notre disposition, bien entendu. Merci Hovhannes Kevorkian, merci à tous nos intervenants qui étaient avec nous depuis le Rarapar, David Ishranian, représentant de la FRH Naktutun, Noraël Megorchian, responsable du ministère de la Défense et donc de l'armée du Rarapar, Grigory Mardirossian, vice-ministre des Finances, et Roupen Melikian, l'ombudsman de la République du Haut-Rarapar. Merci, au revoir.
Carte sur table. Une émission proposée par Hype FM.